Good morning, students. I welcome you all in today's lecture. And in this lecture, we will discuss about the various terms related to current. These terms are: first one is current density. Current density, J से denote करते हैं इसको. Second one is conductance. कंडक्टेंस को डिनोट करते हैं बच्चों G से. एंड सॉरी, कंडक्टेंस इज डिनोटेड बाय G. एंड नेक्स्ट वन इज थर्ड वन इलेक्ट्रिक करंट डेंसिटी, कंडक्टेंस. अच्छा, फिर इसके बाद दो की बात करते हैं, बाकी देखते हैं और क्या आता है. नाउ व्हाट इज करंट डेंसिटी? What is current density? Current density is current flowing per unit area provided in normal direction. This is the simplest definition that I can give you. आप अगर complete definition चाहिए तो आप बुक रेफर कर सकते हैं दोस्तों. What is current density? What is current density? It is the current flowing per unit area in normal direction. It means if this is a conductor, if this is a cross section of conductor, and suppose the current flowing is in this direction, and if you plot the area of this normal of this area, or we can say area vector in that way, as you can say this current is flowing in normal direction to that cross section, then we can say current density J is equal to I upon A. क्लियर हो गया बच्चों? अगर कोई करंट नॉर्मली क्रॉस सेक्शन किसी क्रॉस सेक्शन नॉर्मली फ्लो हो रही है तो उस करंट को हम यूनिट एरिया से अगर डिवाइड कर दें बच्चों तो वहां से मिलती है हमें करंट डेंसिटी. अब सपोज कीजिए बच्चों, इफ वी हैव कंडक्टर, क्रॉस सेक्शन ऑफ कंडक्टर इन सच अ वे, कुछ इस इंक्लाइंड प्लेन में प्लेस कर दिया बच्चों. नाउ सपोज दिस इज द डायरेक्शन ऑफ करंट फ्लोइंग इन द कंडक्टर, एंड इफ यू प्लॉट द नॉर्मल ऑफ दिस कंडक्टर, normal area, normal, or we can say area vector, then in this case I and A are not inclined to each other, are inclined at some angle. Suppose this angle is theta. Now you can resolve this area into two components, A sin theta and this becomes A cos theta. As you can see, A cos theta is in the direction of current, therefore the current density becomes I upon A cos theta. आपको ध्यान में ये रखना पड़ेगा बच्चों, जो करंट डेंसिटी है हमारे पास वो हमेशा फाइंड करने के लिए हमें एरिया वेक्टर और करंट की डायरेक्शन एक ही डायरेक्शन में देखनी पड़ती है. अगर नहीं होगी तो बनानी पड़ेगी जिस तरह से. अब वी कैन से I is equal to JA cos theta, or we can say I is equal to J dot A. From this expression we can say that current density is a vector quantity. It is a vector quantity and SI unit is current per meter square. That means ampere per meter square. This is the SI unit of current density. And what is the direction of current density? क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी है तो उसकी डायरेक्शन तो हो गई. अब उसकी डायरेक्शन कैसे देखते हैं? The direction of current density is always in the direction of current. Remember this statement. The direction of current density is always in the direction of current. जिस डायरेक्शन में जो करंट होगी उसी डायरेक्शन में करंट डेंसिटी की डायरेक्शन भी होगी. This is all about the current density.
Now we move to the next topic, conductance. What is conductance? It is the reciprocal of the resistance. Simple सी बात बच्चों, ये फॉर्मूला मैंने रेजिस्टेंस का पढ़ा हुआ है. Reciprocal of resistance is known as conductance, or we can say the resistance of conductor is ml upon na e squared tau. Therefore, the conductance becomes na e squared tau upon ml. As you all know that resistance is a scalar quantity. Therefore, conductance of conductor is also a scalar quantity, and its SI unit is ohm inverse. Ohm inverse is the SI unit of conductance, और इस ohm inverse को बोलते हैं बच्चों sin S. The SI unit of conductance is either ohm inverse or either Simon divided by S. Now next topic, third one is resistivity. Resistivity divided by rho. ये टर्म आपने सुनी है लास्ट क्लास में, तो इसकी हम डिस्कस कर लेते हैं. रेजिस्टिविटी क्या होती है? Resistivity, as you all know, in the previous formulas that we have learned in class 10, the resistance of conductor is written as rho L upon A. ये सभी ने पढ़ा है बच्चों. Resistance of conductor directly proportional to L, directly proportional, inversely proportional to area of cross section. कुछ इस तरह से आता था. इन दो फैक्टर्स को कंबाइन करेंगे अगर, it becomes L upon A, and then here is a proportionality constant rho, which is called resistivity of conductor. तो ये फॉर्मूला हमने ड्राइव भी कर लिया और आपने लास्ट क्लास में पढ़ा भी है. तो अब हम बात करेंगे इस फॉर्मूले को जो हमने अभी जस्ट लास्ट क्लास में पढ़ा हुआ है या अभी ड्राइव किया हुआ है, और एक फॉर्मूला रेजिस्टेंस का जो हमने अभी लास्ट लेक्चर में ड्राइव किया था, ml upon na e square tau. From these two equations you can say rho is equal to, on comparing these two equations you can say rho is equal to m upon n e square tau. This is the formula of resistivity. M upon, on comparing कुछ first and second, we got rho is equal to m upon n e square tau. As you know that m is the mass of electron, e is the charge of electron. These two terms will constant for all the conductors. Therefore, we can say the resistivity is proportional to 1 upon n tau, or we can say the resistivity of conductor depends on number of electrons per unit volume, and similarly inversely proportional to relaxation time. As you all know, 1 upon n, or we can say n, is denoted that the resistivity of conductor depends on the material of the conductor, and the resistor tau denotes for the temperature, or we can say the resistivity of conductor depends on the temperature. तो बच्चों रेजिस्टिविटी केवल दो फैक्टर पर डिपेंड करती है, एक है मटेरियल का नेचर और सेकंड टेम्परेचर. इट डज नॉट डिपेंड ऑन द लेंथ एंड एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन. क्लियर बच्चों? रेजिस्टेंस एल पे डिपेंड करता है, एरिया पे डिपेंड करता है, मटेरियल पे डिपेंड करता है और टेम्परेचर पे डिपेंड करता है. इन चार फैक्टर पर रेजिस्टेंस डिपेंड करता है. बट अगर हम बात करें रेजिस्टिविटी की, तो we can see it will only depends on the number of electrons per unit volume, or we can say in the material of the conductor, and inversely proportional to relaxation time, and we can say this resistivity will depend on the temperature as well. This is the difference between resistance and resistivity. Now moving to the next topic, topic number 4, which is conductivity. Conductivity. Simple. As we have learned about the conductance, which is the reciprocal of the resistance, similarly, conductivity of the conductor or the material is inversely proportional to
resistivity, or we can say it is the reciprocal of the resistivity. Therefore we can say sigma is equal to, this is the formula of resistivity, we got n e square tau upon n. This is the conductivity. Now resistivity का फॉर्मूला हमने पढ़ लिया बच्चों. नाउ इसकी SI यूनिट की हम बात करें. What is the SI unit of resistivity? As you all know, it is ohm meter. This is the SI unit of resistivity and it is also a scalar quantity. ये बच्चों एक scalar quantity होती है. Now moving to the SI unit of conductivity, we can say it is since it is a reciprocal of resistivity, therefore we can say the SI unit becomes ohm inverse meter inverse. This is SI unit of conductivity, or we can say ohm inverse is Simon to Simon meter inverse. This is the SI unit of conductivity. या आप ohm per meter, ohm inverse meter inverse लिख सकते हैं, या फिर Simon और meter inverse लिख सकते हैं. दोनों इसके SI unit हैं. तो आई होप ये टॉपिक आपको समझ आया बच्चों. अच्छे से रिवाइज कीजिए इसका. We will discuss next topic in next lecture.